Ya, kali ini saya akan membagikan tutorial untuk membuka missing link chain connector yang seperti ini. Ini biasanya ada alat khusus, namun kita akan buka dengan alat seadanya dengan hanya menggunakan tang. Kita selipkan seperti ini. Ya, satu di bagian sini, satunya lagi di sebagian sini. Yang tang yang memiliki lekukan seperti ini. Lalu tinggal kita tekan tangnya, maka akan terbuka dengan mudah. Ya, kiranya bermanfaat. Sekian tutorial dari saya. Jangan lupa di like, subscribe, dan komen kritik sarannya. Sekian, terima kasih.